Croeso i Coleg Sir Benfro. Wyt ti'n meddwl am ymuno gyda ni? Cofia, fel siaradwr Cymraeg, mae gen i hawl. Mae gan bob myfyrwyr Coleg Sir Benfro hawl gyfreithiol i dderbyn gwasanaethau Cymraeg. Defnyddia dy hawliau. Gofynna am y Gymraeg bob amser. Croeso i Coleg Sir Benfro. Ga i helpu? Gallai ti dderbyn tiwtorialau Cymraeg? Oeddech chi'n gwybod bod prospectus ar gael yn y Gymraeg? Gallu di dderbyn llythyron, negeseuon e-bost, ffurflenni a dogfennau yn Gymraeg. Mae gyda ti hawl i gwblhau elfennau o dy gwrs yn Gymraeg. Eisiau gwneud gwaith yn Cymraeg? Dim problem! Eisiau gwneud asesau yn Cymraeg? Wrth gwrs. Cwblhau'r bagoloriaeth yn Gymraeg. Anghenion dysgu ychwanegol ac eisiau dysgu yn Gymraeg? Dim problem. Cael cymorth dysgu yn Gymraeg. Cael sgwrs am arian yn Cymraeg. Chwilio am hyfforddiant Cymraeg. Mae gen i hawl. Wyt ti'n gwybod fod ti'n gallu gwneud y brandisiaeth yn y Gymraeg? Mae Coleg Sir Benfro'n cefnogi ymgyrch hawliau'r Gymraeg. Diolch am ymuno gyda ni. Mae gen i hawl.